prop desandan, de bann ki finn et sarye dan bato ansam avek Noa, Nouh, Manou. Mo mesaz, mo pe adres li avek tou kominote isi a Lil Moris, dan enn lang bien kler. E seki mo finn dir zot la, o bann, selwi ki nou finn transporte dan bato, dan ark, ansam avek Nouh, Noa, Manou, li trouv dan Dernie Testaman, sapit 17, vers 3. Mo pe kontign deziem parti lor size ki mo finn introdwir, nou vre fondater ideolozi Bondie, Din Allah lor sirfas later. Li inportan ki mo azout ankor bann linformasion. E mo ti explike inpe an bref kouma bann la finn form bann relizion. Me kan mo'nn koz relizion, mo'nn koz li global, mo finn koz li lao. Me an verite, kan ou trouve tou bann relizion, zot divize par bann sek. Tou kristianite, li divize par katolik, protestan, Temwin de Zeova, ensi li kontigne. E ou trouv Islam, azordi, li divize par Sounit, Chiit, Ahmadia. E Ahmadia, zot kone enn ti group, e zot moto, Love All, Hate None. Kan zot pou ale Rodrig, dayer, zot pou trouv enn gran lantant ant bann mizilman avek bann kristian dan Rodrig. Se gras a sa moto la. Pourtan enn ti masjid, me zot met enn moto, Love All, Hate None. Donk, pratikman, ou pa trouv bann la gagn problem dan Moris, zot pa gagn problem avek personn partou, dan lemond partou. Mem bann Shia osi, Iran, se Shia, kontrole par Shia. Laplipar, zot pa gagn problem avek personn. Apre, nou ena Sounit. Sounit, li parey kouma katolik pou kristianite. Sounit, li mazorite, e Sounit an limem, li divize, li divize an Sunnat Jamaat, Tabligh Jamaat, Tawhid Jamaat, Salafi Jamaat. Salafi, li tom dan, ou koumans tom dan extrem la. La, ou koumans tom dan bann extrem konsepsion saoudien. Me selman, ena enn zafer ki mo pe bizin fer resortir. Azordi, Islam, li pe domine par Saoudien. E donk, ou pou trouve se enn version Saoudi Islam ki nou pe swiv. Saoudi Islam ki nou pe swiv. Savedir seki Saoudi met lalwa, mem bann Shia, mem bann Ahmadia, zot bizin abide. Get, kan Saoudi finn dir kouma bizin fer Hajj dan 5 zour, tou bizin abide. Me kan ou ouver Koran, ou pe trouve dan Koran, pe dir ou pelerinaz li deroule pandan enn pli long term. Mo pou explik zot sa an bref. Dan Koran, kouma pelerinaz ete dan Koran, e kouma Saoudi finn fer sa vinn enn fason kot zot pe mars lor dimoun, zot pe touy dimoun, zot pe fer biznes. Mo pou explik ou la apre. Bon, nou retourn ver nou size, profet Nouh, profet Noa, Manou. Imazine enn dimoun, the Almighty finn donn li enn mision, finn dir li kouma, bon, pou bizin sov tou bann bon dimoun lor sirfas later, pou sov bann dimoun, bann zanimo. Li bizin aranz enn bato, enn ark. Ok, li pou bizin ale, al koup pie, al koupe, pran bann pie la, mezire, swiv tou bann regleman ki finn donn li, bann instriksion, kouma pou aranz sa ark la. Mwa, mo finn dir ou, pa 3 an, pa 30 an, se 300 an. Imazinn sa, vizionn sa enn kou, enn dimoun ki finn sov nou, nou tou nou desandan, hein, nou tou zordi. Mem de Zwif, mem kretien, mem mizilman, mem indou, tou. Li finn pran 300 an pou konstrir enn ark pou sov nou azordi. Alor, ou pa trouve mem bann la mansionn konsernan li. Zot pa mansionn mem konsernan li. E nou pou trouve ki ena bann ki pe dir zot pe komemor sakrifis Abraham. Sakrifis Abraham, kot sa ena li dan Koran? Kot ena li dan Koran, seki zot fer, tou seki zot pe fer, mo pou vinn lor la osi. Ankor, si zot ti ena pou komemore, zot ti bizin komemor, aranz enn ti bato. Kanmem enn ti bato lame zot aranz li. Kanmem, mo pa kone mwa. Enn ti bato, enn form sinbolik. Me selman, sa osi, pena nanye dan Lekritir ki dir lor la. E dan Lekritir finn dir nou bel e bien, pa fer diferans ant okenn bann mesaze. Kifer finn dir sa? Kan li Tou-Pwisan finn dir, li kone li, ki ena profet ki finn pran 300 an pou aranze, ena profet finn konbat enn lanpir net tousel, konbat enn lanpir. Sak profet, ena profet, kalite leprev finn pas lor li, li finn andire. Me sak profet, kan the Almighty finn dir, la, nou, nufarriqu, nou fer diferans, bayna, ant, ahadin, sakenn, min rusulihi, parmi so bann rasoul. Kouma, bon, mwa, mo dir zot, relizion ki li fer, li pran enn sel profet, li rezet tou, li pran enn sel kom siperyer, li pran li kom met. Vwala seki zot pou trouve, zot pou al etidie, zot pou trouve, zot pran li kom met. E kan zot pou trouve dan Lekritir, li pa koumsa. E vwala seki mo pe dir zot, imazine ki enn profet finn pran 300 an, finn konstrir enn bato, enn ark pou sov nou azordi. Alor nou, nou pe bizin retourn ver seki mo mesaz ki ete, mo pe invit zot tou ver Allah Wahid, ver Die sel. Nou tourn ver Die sel, nou vinn kouma enn et imin, nou tourn ver Die sel, ou, deziem alternativ mo donn zot, zot fer lape ant zot mem. Swa zot vinn ver Allah Wahid, Die sel, li fasil pou tou dimoun konpran, oubien zot fer lape ant zot mem, zot pronn tolerans, ki fer pronn tolerans ant zot mem pou ki zot kapav aprann, zot kapav kone ki ena, pou ki zot kapav dekouver, zot rapros pli bien avek laverite. Mersi.